وبه نستعين. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Alhamdulillah. Trai bơlô syukur ŭn puôn nao pă Allah Subhanahu wa Taala, kŏng ñu hâu prai trai sihat jăp kơ tŭng pi kâo. Lơpeh-lơpeh nao kơ kŏng Allah Taala hâu hidayah, tơčai pơtô trai hâu mă tŏ lăm ugama Islam. Plơi tơthai lĕ ugama Islam nai či ha sa ugama kŏng Allah Taala tơtul. Nah, tơtul prai hâu selamat ti dunia dan akhirat, jơmpuh răng lai kŏng tui dan păn hăng hơgĕ-gĕ kŏng Allah Taala čĕ mă năn. Yua năn, trai ñai i mơrai nai. Mơrai nai tơlăm dunia, tơlăm piphup lôk, tŏng pih mơrai nai tŏ tuh tai mơ̆ng gơ̆ng chủng ngư phao năn yơh virus kĕ corona. Ploh chủng ngư nai hâu kăn ta pêl phao nai ôh. Kơ chủng ngư nai hâu tăng mơ̆ng zaman Nabi mă yơh. Ploh kĕ virus corona năn. Kơ chủng ngư kŏng chlong, chủng ngư kŏng chlong mai mơ̆ng bơnatăng. Yua năn, mơ̆ng hơtôm Jumat tơlâo, Ustaz Failin kăt tam jai mơ̆n, tam jai rai, mơ̆ng gơ̆ng bơnatăng, chủng ngư chlong bơnatăng. Ploh khăn yua si lĕ. Djă kĕ tơlăm dunia tŏng pih, ploh hôm ta kăt chủng ngư čă virus corona nai ôh, lơ̆k leng ta tŏ lăm kơ lŏ ha sa tơlăm khet Wuhan. Khet Wuhan, tŏ plai lŏ đah. Ploh, yua năn jing gah srao črê i ƀôh lĕ, djă kĕ lăm khet năn nă pô ñu jing chủng ngư năn. Pô lơbĭ găng kăm ñu jing ôh, pô gah srao črê ƀôh lĕ, tơlăm khet năn ñu kơjăh lŏ. Ñu ƀơ̆ng bơnatăng, ñu sĕ ôh kơ, ñu ƀơ̆ng tŏng tah kơ, ñu ƀơ̆ng tŏng drah tŏng kĕ kă. Pô kĕ kă kơ kan kơ, mă năn ñu ƀơ̆ng kơjăh lŏ, kon ñu. Yua năn jawab nă ñu lĕ Islam. Djă kĕ jing Islam tal mai, pô djă kĕ jing Islam đa sĭ bơnatăng. Kơ yua bơnatăng lăm gŭ bơnatăng ñu mơta drah. Ploh bê rôk năn ñu tŏ lăm drah. Yua năn yơh jing Islam đa sĭ. Sĭ pơgơi ñu piă drah ñu pih. Yua năn mơnưng mơ̆ng răng kŏng tŏ ngă ƀơ̆ng mơrai nai nă. Sĭ tăn piă drah pih ôh. Ñu sĭ tah, sĭ. Lăm Islam, sĭ pơgơi kloh klao. Ti sa ñu đing kong nai. Đing kong nai, plŏm ta gă, ha sa kơ gă tua nai. Gă nai kŏng ăč čral pơgơi drah piă mă pih. Yua năn hơbĭ nai drah piă mă pih, kŏng mê rôk năn ñu tŏ lăm drah năn yơh. Mê rôk ñu tŏ lăm drah năn pơgơi piă pih. Ôkê. Pô năn khăn yua lĕ lah, yua lô ñu gơ̆n ñu tah đai. Yua năn khăn yua lĕ Islam pơgơi tê ƀơ̆ng gŏ hơsĭt. Yua năn ñu bơnatăng kĕ tê sĭ, sĭ ñu siam čang. Ploh nao, kơ ñu mơ̆ng, iĕ mơ̆ng zaman Nabi wơ̆t. Hơbĭn lai mơta chủng ngư mê rôk, čơbĕ iĕ mơ̆ng ta kĕ zaman Nabi năn. Kĕ trai nai kŭm ta kĕ, tơlâo ha, tơlâo kĕ iĕ kĕ. Wă wa ba. Wă wa ba. Mơta đal ƀơ̆ng kơ tơlâo năn yua đal tơl mơ̆ng phao mơđoh măn. Ƀôh wă kĕ mơta čroh tơlô kĕ kăn. Ha gai năn mơta klao 40 năm răng. Ha gai năn nă. Ploh, kĕm jai mơ̆ng zaman Nabi wơ̆t. Ti pil zaman Nabi. Mơta bla jơnih-jơnih. Wă wa ba nai pô mơta jơnih krai krai, mơta phong kafir ñu tŏ ngă pam nao, mơta wă nai nao pô mơta gơ̆ kĕ kơ kan kĕ. Ploh tŏng pih kon sahabat năn, mă lĕ, ya Rasulullah, trai ngai pơ. Trai ngai pơ ƀô bla ñu tal mai lô tŭ nai nă, ya nai trai djă ngai pơ. Mă năn kon trai nai ksoi hŏ kĕ ôh. Nabi lĕ pơ. Nabi lĕ, sallu, sallu, sallu. Nabi lĕ smiăng. Nabi lĕ smiăng. Hatta yufarraja ankum. Smiăng hing kơ ƀĭ tơpâo pơklah kăn hơ mơ̆ng bla ni. Mra khăn yua lĕ. Nă bip đa klao jơnih. Đa drei kê la kông pâo, brei pâo pơlơpas mơ̆ng bla ni kơ klao. Ti sa ñu smiăng. Nă bip đa smiăng yơh lô. Hơbĭn lăm ta bla kơ đa smiăng yơh lô. Ti sa, ti tua la kông maaf ampon, istighfar yơh lô. Kơ yua thâm đa hơbĭn lai bla lăm hơsa lơbĭ, ata lăm hơsa pô, kơ pô hŏ plĕ bla ôh, kecuali bi năn ta maksiat. Ta maksiat. Yua năn ta maksiat, kơ nă bi đa tŏng la kông ang pô, la kông brei pô, maaf ampon brei. Ti klao năn yơh sadaqah. Hâo kê ôh. Lăm Islam kơ klao ni. Bloh kông sơmkăn ñu hưng smiăng. Bloh smiăng, di. Ulama tŏ ti Mesir. Kơ lĕ pơ. Lăm pil pha pha ni kông ta kêជំងឺ corona ni. Kơ lĕ Islam pơđai tê mơ̆ng awal mai kơ. Mư̆ smiăng. Mă nă ñu ka pia mơ̆ngជំងឺ ni nă. Mơ̆ng tlao mai yơh. Tapi drei hŏ thâo ôh. Nă bi pơđai nă găl găl kê kê kông nă bi pơđai găl kê kê nă bi ngă nă kơ mta hikmat tŏng bi. Smiăng, bloh tơla mơ̆ng smiăng ya kê, rơđang ya kê. Đang ya kê? Tơla mơ̆ng smiăng ya kê. Tơla mơ̆ng smiăng nă jang ya kê. Mư̆ ia smiăng. Bloh tơla mơ̆ng mư̆ ia smiăng rơđang ya kê, tơla rang. Rao tơngăn. Nă bi đa mư̆ ia smiăng, tơla mơ̆ng mư̆ ia smiăng đa rao tơngăn. Apa mă lĕ drei đei mlam mai. Drei kơ nă bi kap đa mư̆ tơngăn drei lŏ lŏk lăm ia ôh. Nă bi lĕ thâo kơ hơkê ôh plăng tơngăn drei ni. Thâo kơ mê rô kê ôh mă đăm kăm tơngăn drei. Yua năn rao tơngăn pă čih bloh. Rao tơngăn čih bloh. Rao tơngăn bloh lăng kê kê. Ka mư̆ ia smiăng ôh. Klŏng pah. Nă bi đa klŏng pah. Klŏng pah kê bloh ngă kê kê. Gưt el păng tung. Pih. Bloh mê rô ni mai tui lai. Ñu člong mai tui plăk, tui lĕ, tui tơngăn. Ñu mai tui kah, mai tui ƀuôi tung. Yua năn ngăn tui rao. Ƀuôi tui klŏng pah. Ha gai lơmư̆ ƀăng pih kê. Tung tui rao, tui gưt bloh ao. Sua lĕ hâo kê mai tŏ. Yua năn jing ong ulama lĕ Islam ni kơ phŏt phŏt siam. Tapi drei hŏ thâo ôh, hikmat kông pô kông nă bi đa drei mư̆. Lĕ tê smiăng ñu lô nă. Yua năn ni mta lăm ƀôh plai lô. Mta pơrmian nưng lĕ. Djă kê. Islam tŏ tê plai lô tŏng pih mta hâo ruăជំងឺ kê ôh sah. Bloh găl khat kơ pô mta ruăជំងឺ năn. Găl sra čơ lĕ Islam đa sa ñu smiăng. Hơbĭn ñu smiăng ñu sơmat. Gup sĕ ñu. Pih kê ñu ha gai mlam mư̆ ƀăng. Bloh ñu tŏ ñu smiăng kê kê nă kê. Yua năn ti sa ñu djă smiăng, bloh tơla mơ̆ng smiăng, drei mư̆ ia smiăng. Yua năn mư̆ ia smiăng ni hâo čang ta pil drei smiăng ôh. Yua kơ pil kông Rasulullah Mi'raj, đĭ nă ngol ngĭ. Kăn ƀăt khŏ Bilal tŏ pĕ. Bloh Bilal kăt tui ta Rasulullah nao lai kơ kơ nao tui gai. Bloh kăt thâo păng biăt khŏ Bilal. Bloh ti pil kông Isra nă Mi'raj. Kăt malaikat kông pĕ kăt Nazarah jăm surga năn. Bloh kăt ƀăt khŏ Bilal pĕ, kơ lĕ Bilal. Kăn tơm Bilal. Sua lĕ Bilal, hơ ngă amal kê. Čang hơ mă tŏl pi ni. Kăn lŏ ngă kê ôh. Ti sa ñu kăn mư̆ ia smiăng. Ia smiăng kăt kơ brei klah ôh ƀai yơh. Bloh hơbĭn lĕ ia smiăng hŏ klah ôh sua lĕ hơkê kông mai čĭ. Iblis ni nê, kông ñu tơ mai ni đa sa lĕ kê, đa sa lĕ gup sĕ drei nă hŏ čeh ôh. Iblis kông ñu tơ mai čơpa drei, ata ñu mai ngă drei ni đa sa lĕ drei ni hŏ čeh sơat ôh. Yua năn kăt ia smiăng kăt kăm. Ti sa. Ti tua, ha tai mơ̆ng kăn mư̆ ia smiăng bloh kăt smiăng. Ia lĕ smiăng sơnăt wudu. Kơ lĕ đôč năn yơh. Kơ mơ̆ng năn kăn ngă yơh rang lô thŏng đam yơh. Kông lĕ peh tua ni yơh. Kăt kla ôh đĭ khat hưng ia smiăng. Kăt kla ôh. Pi lai kđeh. Mơnă kloh kăn mư̆, kloh kăn mư̆. Bloh hŏng kăn mư̆ smiăng bloh, kăt smiăng sunat wudu. Bloh lơpeh mơ̆ng năn nao kăn ngă ya gang lu năn yơh. Yăn khăn ya mơ̆ng gơ̆ng ia smiăng. Bloh siam bloh. Ha pi năn ia smiăng trai kăm gup. Gup trai čei sat. Iblis hŏ găn mai čei o, ta ha pi năn iblis hŏ găn mai čei o, ñu hŏ čupa trai o. Trai ni siam yơh. Đei sa djă kĭ, čưng trai ni tŏ kđah kâo, tŏ msao kâo, tŏ mư̆ čnơh kâo, đei sa iblis. Pơ iblis ni khăn ni lĕ, đei sa gup trai ni čă yơh năn trai djă mư̆ ia smiăng. Pơkăm bro nao, ya kăt tlang mơ̆ng đeh kơ nao, trai mư̆ ia smiăng, smiăng sat tur ăn kơ đeh nao. Yơh năn, Nabi pơđao trai la kâo tŏ a pơklah mơ̆ng bla năn kơ klao ti sa ñu smiăng, nă, kăt đa smiăng ñu lu, ti dua ñu, kơ trai pơlu kăn istighfar, la kâo maaf ampon, đei sa lĕ, tuh sa ñu lu, maksiat ñu lu, čưng pơp trŭn bla năn. Bloh ti klao ñu trai sătkah, pơlu sătkah. Bloh Nabi pơđao la kâo pơlơpas pơklah mơ̆ng kĭ kĭ kông djah djeng kông pơp jơ̆ng mai năn ñu 34 čơnih. 34 čơnih. Nabi pơđao la kâo biă lĕ trai năn gang Islam djă tawakal yơh, tapi ha kĭ kông pĕk djah djeng năn kơ Nabi pơđao la kâo hŏng pô brei pô pơlơpas pơklah mơ̆ng 34 čơnih. Tapi hăn ka kơnao mơnuih ta kơ 40 čơnih, nă čă ia tai tai kơ lăn gă brei 44 čơnih năn. Yơh năn, mai mai pơhal čê thao mơnưng yơh kông, mta tun mai tlam mta khăn mơ̆ng phao čum ngư ni mai tal mta. Ôkê, Allahumma inni a'udzu bika minal barasi wal junun wal judham wa min sayyi'il asqam. Lăm ni hŏ tôm, lăm ni hŏ pă. Yơh năn tŏ 30 kĕ, tŏ 30 kĕ. Yơh năn Nabi pơđao la kâo. La kâo la păng kĕ baras. Baras ni guă kĕ, guă klă. Guă klă. Junun, guă gla. Kơ yua guă ni djă kĭ čưng Nabi pơđao la kâo, djă guă ni guă djah lŏ na lŏ, djă guă gla. Wal judham, čưng klŏng. Wa min sayyi'il asqam, bên đi yơh. Čum ngư kông phăt phăt djah, čum ngư djă lĕ kông phăt phăt sa hao, čum bĕ čum ngư ni, sayyi'il asqam ni. Yơh năn ya ka čum ngư mơgai ni. Ya čum ngư kĭ, čum năn kĕ tơla čum ngư guă kĭ, guă ba ba kĕ. Bŏt, lăn tŏ tao mơ̆n mơ̆ng năn. Tơlam ha gai, ha gai năn mtam tai klao pă mơ̆n mơgang. Ƀiă năn čơ gang kông čoh lơbang, čơ ga gup. Yơh năn ñu bên đi, wa min sayyi'il asqam ni, mơnă ñu čum ngư kông phăt phăt djah. Yơh năn, Nabi pơđao la kâo, pơđao la kâo pơlơpas mơ̆ng tŭng pih năn. Yơh năn, wĭ thi, rơbiêp blai kông brei ka brei brei klah mơ̆ng čum ngư ni. Yơh năn, Nabi khan, mơnơ̆ng mơ̆ng ñu. Qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam an Utsman bin Affan radhiyallahu anhu yaqul. Kơ lĕ, Nabi lĕ, "Man qala bismillahilladzi la yadurru ma'asmihi syai'un fil ardi wa la fis sama, wa huwas sami'ul alim, thalatha marrat." Nabi lĕ hai hai ñu lĕ, "Bismillahilladzi la yadurru ma'asmihi syai'un fil ardi wa la fis sama, wa huwas sami'ul alim." Ñu lĕ klao ƀăng. Lam tusibhu faj'atu bala'in. Maka bil năn mơnă, hatta yusbih. Masalan lĕ, kuôn pi gai. Ha tai mơ̆ng smiăng mă rep bloh. Bloh trai pĕ tŏ a ni klao ƀăng. Nabi lĕ lam tusibhu faj'atu bala'in, mơnă hŏ djă bla ôh. Nă. Faj'atu bala hatta yusbih, hingga ƀiă tal waktu subuh. Yơh năn, bla kĭ kđeh. Pơ trai pĕ, mă trai pĕ kuôn pi gai năn, trai pĕ klao ƀăng, maka čăp mơ̆ng pi gai năn hingga ƀiă tal subuh, Maka pô hŏ brai djăp bla ôh, bla gĭ kđeh. ومن قالها حين يصبح ثلاث مرات. Hai ñu laĭ mơ̆ng waktu subuh nao, ñu laĭ klah ƀăng, tơbil waktu subuh ñu laĭ klah ƀăng, لم تصبه فجعة بلاء حتى يمسي. رواه أبو داود والترمذي. Nabi laĭ hai ñu pĕ, kuôn waktu subuh. Mă pô găk sa ñu mơ̆ng gai anăn waktu subuh anăn hơ̆ng kơ ƀiă tal bi gai, hŏ mta bla kơ ôh. Yua anăn, kơ pĕ. Nă, kơ pĕ kŭm sŭp nao, waktu subuh mă nă, hơtai mơ̆ng semiăng subuh bloh nao, kơ pĕ ñu nao klah ƀăng nao. Bloh hơtai mơ̆ng tơ semiăng, waktu maghrib bloh, kơ pĕ maghrib bloh, kơ pĕ ñu klah ƀăng kơ nao. Mă nă ñu, Nabi khan lĕ pô găk sa trai hŏ mta bla kơ mă ôh. Asa kơ asa hadis kơ lĕ عن أبي هريرة رضي الله عنه قال: جاء رجل إلى النبي صلى الله عليه وسلم فقال: يا رسول الله، ما لقيت من عقرب لدغتني البارحة. قال: أما لو قلت حين أمسيت: أعوذ بكلمات الله التامات من شر ما خلق، لم تضرك. Nabi laĭ, hadis Abu Hurairah laĭ, ti sơmăn Nabi đe mta sa gal kai nao mah Nabi. Laĭ hơi Rasulullah, ơi klăm anai, brơi anai tiêng ñu kĕ kâo. Bloh Rasulullah laĭ, hơ? Hơ hơ thâo ôh gĭ. Hơ mta bĕ tŏ a gĭ ôh gĭ, kuôn mlam gĭ nao. Nabi laĭ, ƀă săn anai yơh laĭ hơ laĭ kuôn bi gai, hơ laĭ kuôn bi gai laĭ, أعوذ بكلمات الله التامات من شر ما خلق، لم تضرك. Yơh laĭ kuôn bi gai, mă nă ñu hơtai mơ̆ laĭ, semiăng maghrib laĭ, semiăng maghrib bloh hơ pĕ pơ anai nă. Pô hŏ brai, hŏ mta răt kơ ôh, hŏ mta kruh tơnă kơ ôh. رواه مسلم. Asa hadis kơ, عن عبد الله بن خبيب رضي الله عنه قال: خرجنا في ليلة مطر وظلمة شديدة نطلب رسول الله صلى الله عليه وسلم ليصلي لنا، فأدركناه فقال: أصليتم؟ فلم أقل شيئا، فقال: قل. فلم أقل شيئا، ثم قال: قل. فلم أقل شيئا، ثم قال: قل. فقلت: يا رسول الله، ما أقول؟ قال: قل هو الله أحد، والمعوذتين حين تمسي وحين تصبح ثلاث مرات تكفيك من كل شيء. رواه الترمذي وأبو داود. Hadis mơ̆ng Abdullah bin Khabib radhiyallahu anhu kơ laĭ, asa mlam anăn kơt biă nao hŏng Rasulullah. Bloh biă nao, mta jan khăng. Mta jan khăng, bloh jan yơh, bloh sŭp, sŭp thịt, čăm laĭ sŭp thịt. Bloh nao, Abdullah kơ laĭ, kơt sơnŏm pô laĭ kâo brai Rasulullah nao semiăng kơt nao. Yua anăn jing Rasulullah, kơ brŏm kơ semiăng hŏng kâo nao. Hŏng kâo, Abdullah bin Khabib, yua anăn hŏng sahabat anăn. Bloh semiăng gĭ bloh blai, Nabi sallallahu, semiăng bloh anai. Kăn tơ semiăng bloh. Bloh nao, Nabi su laĭ, mă nă hơ khăn gĭ. Hơ laĭ nao, hơ khăn gĭ, hơ khăn kamai. Bloh nao, kơ laĭ klah ƀăng. Laĭ nao hơ khăn gĭ. Abdullah kơ laĭ, ƀiă klah ƀăng. Bloh klah ƀăng jing, Abdullah laĭ, يا رسول الله، ما أقول؟ Kơ laĭ gĭ, kơ laĭ ih pơgă. Jing Rasulullah laĭ. Yua anăn jing Rasulullah laĭ. قل, brai laĭ wĕ, قل هو الله أحد والمعوذتين. Dan dua أعوذ برب الفلق, قل أعوذ برب الفلق, dan قل أعوذ برب الناس. Hơ laĭ حين تمسي وحين تصبح. Mă nă ñu hơ laĭ, mơ̆ng bil kŭm sŭp, dan bil bi gai, dan bil kŭm sŭp. ثلاث مرات, klâo ƀăng. تكفيك من كل شيء. Tưh hŭ kơnŏp. Kơnŏp mă nă ñu pô ka bia kơnŏp, găl tưh, găl bla, găl gĭ tŏng pih. Mă nă ñu, kuôn kŭm sŭp, nă kuôn bi gai, kơ pĕ, قل هو الله, klâo phŏn, قل أعوذ برب الفلق, klâo phŏn, Qul a'udzu birabbin nas, klâo phŭn, mơ̆n ñu pô ka bia drei găl čơnih. Drei iĕ. Nabi ptao drei. Nabi ptao drei. Blah hơgĕ gĕ kông pô mnuih Rasulullah, hơgĕ gĕ kông pô mnuih Nabi lĕ kơ bĕ hô lao ôh. Tapi mĕ hŏng drei gang kông păn ugama Islam mơ̆n hô tui ôh nô. Yơh lĕ bĕ tơ bi gai ni nao, găp đa bĕ bi gai nao, kê khăn kê tưh bĕ nao. Tơngai. Bĕ ñu găl, bĕ ñu găl bi nao. Yơh lĕ smiăng, smiăng yơh lô, bĕ, bĕ ñu. Bĕ ñu găl. Mơ̆n ñu đa sa lĕ drei mta ni, đa sa lĕ drei ni hô ngă tui Nabi ôh. Yơh anăn păp nam yơh wă lĕ, mta ñu lô rŏ biêp, Nabi đa drei bĕ. Yơh anăn lăm azkar ñu lô, yơh anăn sa siam siam ñu, drei bĕ nê sa băn bơni, yơh lĕ mai mai ni thâo bi kai nô. Bismillahilladzi la yadurru ma'asmihi syai'un fil ardi wa la fis sama wa huwas sami'ul alim. Bĕ klâo ƀăng nao, băn blah. Bĕ. A'udzu bi kalimatillahit tammati min syarri ma khalaq. Klâo ƀăng kơ nao. Blah nao. Bĕ. Qul huwallahu ahad, klâo ƀăng. Qul a'udzu birabbil falaq, klâo ƀăng. Qul a'udzu birabbin nas, klâo ƀăng kơ nao. Đô ni mơ̆n ñu kơnŏp yơh. Hô hai mă ngă drei djă ôh, blah hô bla kĭ kă huă kĭ kĭ mă ñu. Nă, Nabi ptao drei. Tapi drei, mơ̆n ñu drei hô ngă tui, yơh lĕ drei ngă tui. Kơ yơh hơgăl kĭ kĭ kông Nabi lĕ, nă hô čŏng ôh. Tapi čŏng mơ̆ng drei mơ̆n, drei hô pô ngă tui ôh năn. Mta rơwiet kai kai lĕ. Bĕ kơ surah Baqarah. Mơ̆n ñu sang la yơh kông bĕ Suratul Baqarah, kơ iblis saitan hô ghen mă čê ôh. Sơmkhăn ñu lăm surah Baqarah anăn, tuăl bi, mơ̆n čăp mơ̆ng alif lam mim hingga humul muflihun. Tơm anăn sa, blah nao mă akhir jung surah Baqarah anăn. Čăm lillah mai. Lillahi ma fis samawati wa ma fil ard. Wa in tubdu ma fi anfusikum aw tukhfuhu yuhasibkum billah. Hingga ƀiă phat. Blah. Sa siam siam ñu kơ dalam ayat surah Hasyar. Ayat itu. Huwallahu alladzi la ilaha illa huwa alimul ghaibi wasy syahadah. Huwallahu alladzi la ilaha illa huwal malikul quddusus salamul mu'minul muhaiminul azizul jabbarul mutakabbir. Huwallahul khaliqul bari'ul musawwirul asmaul husna. Oke, wa yusabbihu lahu ma fis samawati wal ard wa huwal azizul hakim. Mơ̆n ñu hai hai yơh bĕ surah anăn maka iblis saitan hô ghen mă čê ôh gai. Yơh anăn khăn yơh gơ̆ng, ai, ñu gơ̆ng Fatilat, Fatilat, ta ishar, ta mjai hasit găp anei. Ñu gơ̆ng akhir surah Baqarah, mknei hŏng ayat Fatihah. Ti bil kông Rasulullah sallallahu alaihi wasallam mi'raj nao ngŏ lngĭ. Bil anăn jơ̆ng malaikat Jibrail ba Rasulullah tŏ ba ăn nam anei nam tih. Săp tĕt tŏ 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 nao, mĭt ngĭ săp mngŏ mai. Bĕ kơ ni ƀăng anăn, bĕ. Bainama Jibril qa'idun 'inda Nabi sallallahu alaihi wasallam sami'a naqiran min fawqihi fa rafa'a ra'sahu fa qala, "Hadha babun minas sama' futihal yaum, lam yuftah qat illal yaum, fa nazala minhu malaikun fa qala, 'Hadha malakun nazala ilal ard, lam yanzil qattun illal yaum.' Fa sallama wa qala, 'Abshir binurain u'tituhuma lam yu'tahuma nabiyyun qablak, Fatihatul Kitab wa khawatimu suratil Baqarah, lan taqra'a biharfin minhuma illa u'titahu.'" Yua anăn ti pil kông Rasulullah dŏ hŏng Jibrail. Dŏ ti kông Jibrail ba nao ba sgah tơ sna kăč ti surga. Blah kơ dŏ lah Jibrail dŏ lah Nabi dŏ ăn ni lah smnah smnah kăm. Sgăp ta bi lăn ta măt săp mơ̆ng ngŏ mai. Blah nao jing Jibrail pŏk kŏ, wơh kŏ, wơh kŏ. Jing ƀuh jing Jibrail anei khan lĕ hơ Muhammad. Ni jing ha sa boh ƀăng mơ̆ng ngĭ, ni jing măt săp mơ̆ng boh ƀăng mơ̆ng ngĭ anăn. Blah nao, gang phao pah gai ni yơh. Čăp mơ̆ng Allah Taala ƀơ̆ng kĕ pơjing kĕ kă nao hŏ đăl pah ôh boh ƀăng ni kơ phao pah gai ni yơh. Lam yuftah qat illa yawm, mnao yŭ đăl pah ôh phao pah gai ni yơh. Blah nao, pil kông pah măn, tơ ha mlĕ kăk ha gang trôn mai. Faqala. Blah nao Jibrail khan ni mlĕ kăk, mlĕ kăk ni kơ, mlĕ kăk ni kông dŏ selalu trôn nao ti ƀŏ lŏ tih. Blah kông mlĕ kăk, mlĕ kăk ni gah hŏ đăl trôn mai ôh. Mlĭng kăn ta gai ni yơh. Mnai gah đăl trôn ba gai ni. Blah nao jing mlĕ kăk brei slam. Wa qala, mlĕ kăk brei slam tơ ngŏ Nabi. Blah nao mlĕ kăk lĕ Nabi lĕ, abshir bi nurain. Mnai ñu khan Nabi lĕ, pơsmai wă hơ. Mnai pơsmai wă hŏng dua nur. Dua nur kơ dua nur kơ dua cahya. Utituhuma. Kông gang brei tŏng dua ñu nao pă hơ Muhammad. Lam yu'tahuma nabiyyun qablak. Blah nao dua jơnih ni pô hŏ đăl hŏ ka brei Nabi tlao tlao. Tlao mơ̆ hơ pô ka brei ôh. Hơkiă Fatihatul Kitab wa khawatimu suratil Baqarah, anăn yơh sroh Fatihah dan čơpĕ kĕ ayat Baqarah kông akhir sroh ayat kông tơpĕm kri anăn. Blah Jibrail dŏ khan Nabi lĕ, lan taqra'a bi harfin minhuma. Đĕch khat, lan ni yơh, mi pŏk đư̆ găp sĭt. Pasa găp nah pil anei čĕ lan ni kơ đĕch khat mơ̆ yơh. Yơh lĕ gang lai brei kơ pơkăt či pô brei. Yơh lĕ brei pơkăt ti brei, yơh lĕ ơ pơkăt ti ơ ƀai, mnai lan ni, mnai đĕch khat mơ̆ yơh. Lan taqra'a, đĕch khat, ƀa hơ yơh brei. Bi harfin minhuma. Ha boh koh tlam mơ̆ng tŏng dua ñu, tuah yơh ni sroh Baqarah, kĕ sroh Fatihah atau ayat kông dŏ akhir ti sroh Baqarah ni. Illa u'titahu. Mlĭng kăn mnai yơh gang brei kơ hơ. Mnai ñu găl găl kông hơ brei. Tlam ha sa ha boh hrof lam sroh Fatihah atau lam kĕ lam sroh Baqarah tơ akhir anăn kơ pô tŭl mơ̆. Tlam ha sa mta riwayat kai kơ lĕ, ha pin lai drei brei dua ni. Lam smiăng atau kăl ngư smiăng, pil kông tơl kâo ta kơ pô čơpah tăn tŭ kơ pô tŭl mơ̆. Đô rap lai yơh lĕ, drei hŏ mta ngă amal sirek ôh, drei mta tŭ sa prŏng ôh. Yơh anăn, ha găl găl yơh lĕ, drei smiăng, drei thâo yơh smiăng. Yơh anăn ha pin lai drei lĕ kâo tŭ a, drei čă mơ̆n ha sa nao. Čă mơ̆ng kĕ, Rabbana la tu'akhidhna in nasina aw akhta'na. Rabbana wa la tahmil alaina isran kama hamaltahu alal ladzina min qablina. Rabbana wa la tuhammilna ma la taqata lana bih, wa'fu anna waghfir lana warhamna, anta maulana fansurna alal qaumil kafirin. Mnai ñu găl smiăng tơčă. Mnai ñu lam ni lam anei ñu lĕ, drei kăng pô brei pô mơ̆ tuih drei čuê. Nao brei pô pơtrao kĕ kă kang čuê, blah nao brei pô mơ̆ tuih čuê hơkĕ kông drei wai. Blah brei pô mơ̆ tuih čuê hơkĕ kông drei kuasa ôh nah. Lam ayat kri anăn. Blah lam Fatihah, anăn yơh mơ̆ng bi ihdinas siratal mustaqim. Čăp anăn mai. Djă kĕ, kơ bi anăn bi kông drei lĕ kâo đŏng pô brei pô hidayah čai pta drei brei nao pă jơlan kông djăo, dan jơlan kông siam, dan jơlan kông sampurna, dan jơlan kông pô tơtŭl kưn. Yơh anăn drei lĕ kâo đŏng pô ñu bi yơh ihdinas siratal mustaqim. Ya Allah, čai pta brei kơ hai. Kâo dŏ hơdip lŏ dŏ lam dunia anei, dan akhirat, jơlan kông djăo, jơlan kông pă, jơlan kông siam. Hai ñu bi nao. Yơh anăn, Dŏ ulama mta riwayat mơ̆ng lĕ tua ni brei tê klă jui, lăm lakao tơa drei. Hơtai mơ̆ng drei lakao tơa, hơpin la drei lakao tơa, tê čă krĭ čă lăm lakao tơa drei anăn. Rabbana la tu'akhidhna hingga bi akhir, hăng ihdinas siratal mustaqim hingga bi tal phat waladdallin. Tua anăn. Anăn ti sa ti dua, ni ti sa ti smiăng. Nah, Nabi đa lakao pơlepas mơ̆ng bla ti sa smiăng. Nabi đa smiăng ñu lu, sallu, leng pala sallu, sallu, sallu smiăng. Hatta yufarraja ankum, hingga biă pô pơlepas pơklah hơ mơ̆ng bla tơm pih anăn. Ti dua ñu ti istighfar. Istighfar mă tê lakao mơah pô. Nah, astaghfirullah. Sơmai hơtai mơ̆ng tê smiăng rư kơ tê tŏ pin la astaghfirullahal azim. Tê thâo lĕ tê la hơpă astaghfirullah thâo gai. Tê nơ̆ng. Ti klâo ñu sadaqah. Sadaqah ni či hơsap ka kông yao ka tun ki Azhar kat mjam kơ ni. Blah sadaqah ni kơ pô pơlepas bla drei mơ̆ng gŏ kĭ, pơlepas bla drei mơ̆ng nerka, pơlepas pơtah kăn umur drei. Yua kơ ha sa hadis, ti bil kông Rasulullah Mi'raj nao ngol ngĭ, blah kăt ba nao sgah ĭ lăm nerka anăn. Blah kăt ƀuh phiă lu mơ̆ng kơmai anăn djă ahli nerka. Blah kăt mai wă kơ lĕ pơ. Hadis mơ̆ng Abi Hurairah, hadis mơ̆ng Abi Hurairah radhiyallahu anhu, fil hadis syarif kơ lĕ pơ. Ya ma'syaran nisa, wahai phŏng kơmai, tasaddaqna, khăn yơh brei phŏng sadaqah ñu lu. Fa inni uritukunna, maka sơbiă biă kâo răng brei kơ ƀuh pă kon hơ, mra kon kơmai phŏng hơ ni. Aktsara ahlin nar, lu lu mơ̆ng ahli nerka. Ahli nerka anăn lơkai kơm ta, kơmai kơm ta. Pơntai kơmai ni lu jơ̆ng răng. Kơmai lu jơ̆ng răng. Yua anăn jơ̆ng mai wă kăt lĕ hăng phŏng kơmai kơmai nah sadaqah ñu lu. Kơ yua sadaqah ni ñu ach păp tăm pui nerka. Blah bil kông Nabi, Nabi tŏm jen, kon kơmai kơmai kông tŏ čŭ prĭ, tŏ čŭ kĭ, čŭ krah, čŭ kĭ. Tŏh bil lin ƀai. Brei Nabi ƀai. Ngă kơ, ngă kơ. Yua anăn kơ, yua anăn yơh jơ̆ng ulama srao čriu nao ƀuh lĕ zaman Nabi hăng zaman hingga biă mgai ni hâo ta dua zaman mơ̆n. Zaman Nabi hăng zaman sahabat. Riu lĕ jailul wahid, či zaman kông ha sa kŏt. Hơpin lai Nabi lai pơ, mă nao ngă tui Quran Nabi lai pơ kơ ngă anăn hâo ta zaman Nabi tăn zaman sahabat. Blah Nabi mem jai khăn. Tah brei tơm pih ƀai. Nah, pada zaman Nabi ni. Yua anăn ni jơ̆ng ulama srao čriu nao ƀuh lĕ răng kông păn tui sunnah ta, păn tui Quran, păn tui sunnah ni hâo ta dua zaman mơ̆n. Zaman Nabi tăn zaman sahabat, yua ni Khulafa Rashidin pă, yua pă, Abu Bakar, Umar, Utsman, Ali. Tŭm pă ni mơ̆n. Hơtai mơ̆ng anăn mai kơ phă phal kâo, yua drei ni. Mă nao ñu. Răng lai lĕ, răng iman khăng nao ngă nao, răng lai iman khăng ngă. Nưng ong, nưng nao. Ha sa hadis kơ, wa an Amr bin Al-As radhiyallahu anhu qala, qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, inna sadaqatal muslim tuzidu fil umr wa tamna'u maitata su wa yadhhabullahu biha al-kibar wal fajar. Hadis mơ̆ng Amru bin As radhiyallahu anhu. Kơ lĕ Rasulullah lĕ, inna sadaqatal muslim, sơbiă biă răng Islam kông ñu sadaqah ni, tuzidu fil umr. Sadaqah ni ach thêm umur. Mă nao kơtơ kơtơ. Masalah lĕ mô drei 25. Hơpin lai drei sadaqah pô ach leh či pă kơtơ kơtơ, mă lŏh mă pha săn ach leh hâo dua. Kơ lakao dua hăng sadaqah. Lakao dua hăng sadaqah. Pô ach ka jơbĕ mă lŏh mă pha. Mô drei azal malaikat kông bil kông drei tŏ lăm tian mĕ malaikat mă čĕ. Čĕ mô, čĕ kơ rizki, čĕ kơ kăp blah hâo tŭm ni yơh. Pơntai istisna dua wă, sadaqah hăng lakao dua. Ƀuh lakao dua mơ̆ng kơ Allahumma tawwir umurana. Kơ pô pơtah kăn mô trai. Yua nô tơdua măn lakao tơa hŏng sơtơkoh. Plŏ sơtơkoh kơ wa tamna'u maitata su'. Sơtơkoh nai ñu ach khă trai mơ̆ng tai kông kơdjah kơdjĕnh. Mtai gĕ kông lĕ kơdjah nă. Mă nă ñu pô brai trai mtai hŏ kơdjah ôh. Kơ yua trai ni mtai kông ñu, tapi pô brai mtai hŏ kơdjah ôh. Mtai hŏng srol, mtai hŏng snăng. Wa yadhhabullahu biha al-kibar wal fajar. Bloh răng kông sơtơkoh lu ni, pô brai ñu hôm ta kơ takabbur ôh, pô brai hŏ kơ yua lĕ phơn ôh nă. Fajar nă hŏ phơn takabbur kơeng kơang ôh, răng kông yua lĕ sơtơkoh. Yua anăn pŏp nao ôh lĕ. Trai răng Islam hŏ gĕ ôh. Hŏ ta trai tui hơgĕ kông Nabi ngă mai kơ kơnŏp yơh. Tapi mơ̆ng trai ni hŏ ngă tui măn yua lĕ trai ngă tui kơ pô ka bia trai. Yua anăn srăp ôh lĕ. Pô pơđar trai ka bia mơ̆ng čum ngư, wă kĕ čum ngư kĕ kđeh kĕ ka anăn klao, ti sa, đa smiăng ñu lu. Ha piên lĕ trai mtai blai kĕ kơ smiăng ñu lu. Ti dua ñu trai istighfar, trai lakao maaf ŏng pô, trai lakao brơi pô maaf ŏng pô dusa trai. Kơ yua lĕ mtai dusa yơh jơ̆ng pô trŭn bla. Ti klao ñu sơtơkoh. Klao ni. Bloh rơbiêp ka bia, rơbiêp găk sa, ka bia mơ̆ng pla, mơ̆ng wă kĕ kơ ka tŏng pih anăn. Yao ka răm yai khan kơnai anăn, anăn yơh ti sa ñu trai mư̆ smiăng, mư̆ smiăng ñu lu nă. Kloh trai mư̆, kloh ñu mư̆ nă. Bloh nă, trai smiăng ñu lu nă. Bloh ti bơnčŏp ñu trai lakao tơa. Trai lakao tơa, Nabi khan lĕ 34, Nabi pơđar lakao brai, trai lakao brai lă pơklah mơ̆ng anăn. Yua anăn trai thâo pă yơh mơ̆ng kơnai nă, Allahumma inni a'udhu bika minal barasi wal junun wal judham wa min sayyi'il asqam. Ti sa ñu lakao brai pô pơklah mơ̆ng trai ruă, ruă jơ̆ng klă, ruă klă. Ti dua ruă gla. Ti klao ruă jơ̆ng klŏng. Ti pă ruă kông phăt phăt kơdjah, ruă kông phăt phăt. Sa hai yua ka ruă kĕ, ruă člŏng čum ngư člŏng kơ gai ni. Yua anăn yơh. Hŏ kơ lĕ, kơ ni ôh kơ ruă ni mơ̆ng sơmăn Nabi mơ̆ yơh. Mơ̆ng sơmăn Nabi, kăn ta lĕ. Sơmăn Nabi teh yua lĕ, hŏ hai, hŏ thâo srao čriu kơ. Sơmăn Nabi kơ sơmăn kăn trai ni kơ tăn kơ mem đuaĭ nă. Teh ha tăn kơ. Thâo kơ. Thâo, lăn tŏ tao mơ̆n. Ha gai klao pă mơ̆ găng. Mă nă ñu ruă anăn yơh anăn, trai lakao tơa lu. Yua anăn tah ni yơh. Phăt ñu hŏng wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Lakao tơa nă. Lakao tơa pŏk tơngăn ni adab. Pŏk tơngăn ni kông lăn thâo tŏ bĕ mustalah hadis, kơ mta ta 70 hadis bĕ. Pŏk tơngăn nă, pŏk tơngăn lakao tơa. Tapi čơbĕ lakao tơa imam makmum ni măn hŏ ôh nă. Imam makmum ni nă bơnăn nă, yua ƀuh hŏ. Bloh nă yua lĕ pŏk tơngăn hăt eng bơtê pŏk tơngăn ni nă. Kông lăn thâo tŏ bĕ mustalah hadis lĕ bĕ 70 hadis. Bloh nă čuă ƀă anăn gai. Tơa plŏ uă ƀă nă, hŏ ta hadis ha sa mơ̆n. Uă ƀă nă nă. Mă nă phiă lu lĕ. Al hŏ uă ƀă ôh. Bơnăn nă, thâm ta yua lĕ tê khăn uă ƀă ôh. Bloh nă kơ yua lĕ mta hadis gai anăn nă. Kơ hadis nă tŏ ih mơ̆ng gai. Tapi yua lĕ pŏk tơngăn ni kơ adab ƀơ̆ng yơh. Tơa pŏk tơngăn ni kơ adab. Tapi uă ni tê khăn uă kơ hŏ, uă kơ hŏ. Tapi pŏk tơngăn ni kơ adab. Adab lakao tơa ƀă yơh. Hai, su kơ. Hă? Čŭp. Čŭp, čŭp. Čŭp, čŭp.